teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve awˬ yaw awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˉ lawˉ peuˬ yaꞈ k'aw caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ geh ponˬ law oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ teˇ geh taˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ taˍ sheˍ htaˇ ngaˬ hui le G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-a veuˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu shaˍ, teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ hui sheh yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ coˇ caˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ awˉ lawˉ peuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'a k'a chiˇ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh, ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ g'a k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e shawˍ leh nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nyiˇ tawn teˇ tawn bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ hoˉ te leh awˬ bon naꞈ la tuˬ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chiˇ mvuh chehˇ laˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh chehˇ laˇ, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw leuˆ k'ai chehˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'awˇ nyi chiˇ mvuh peuˬ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chiˇ mvuh chehˇ laˇ, chiˇ mvuh chehˇ laˇ, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw leuˆ k'ai chehˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'awˇ nyi chiˇ mvuh peuˬ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'aw lo chiˇ mvuh ve leh laꞈ ca lo teˇ ceuˬ ha lehˬ chehˇ htaˇ laˇ, dawˇ haˍ htaˇ laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve htawˇ chiˇ mvuh lo, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve. Ngaˬ hui hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ a yaꞈ kanˇ paˆ htawˇ maˇ heˆ. Bon htaꞈ dawˇ nawˇ G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh, nyi ma nuˇ neˇ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve. Chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'aw lo chiˇ mvuh ve leh laꞈ ca lo teˇ ceuˬ ha lehˬ chehˇ htaˇ laˇ, dawˇ haˍ htaˇ laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve htawˇ chiˇ mvuh lo, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve. Chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'aw lo chiˇ mvuh ve leh laꞈ ca lo teˇ ceuˬ ha lehˬ chehˇ htaˇ laˇ, dawˇ haˍ htaˇ laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve htawˇ chiˇ mvuh lo, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi pu teˇ pu Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve k'o, k'awꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˇ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ la peuˬ ve, yawˇ htaꞈ awˬ bon htaꞈ co co g'a tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Teˇ shawˉ teˇ haˉ leh ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, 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 G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Haˍleˍluˆyaˍ, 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 teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ la peuˬ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, htaiˍ hkawˇ ve awˬ bon htaꞈ co co g'a tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Teˇ shawˉ teˇ haˉ le ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, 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 G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Haˍleˍluˆyaˍ, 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 teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, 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 G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Haˍleˍluˆyaˍ, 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 teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Ha htaˇ chi htaꞈ kaꞈ haˍ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ kaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ မရှိမဖြစ်ယေရှု k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ k'awꞈ peuˬ ve htaꞈ taˍ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ, မပြောင်းလဲခြင်းနှင့်သူ အဆုံးမဲ့မေတ္တာနဲ့ အမြဲတမ်းချစ်နေသူ ယေရှု ကျွန်တော်အတွက် ကောင်းမြတ်ဆုံး တူနိုင်လို့မရတဲ့ မေတ္တာရှင် ကျွန်တော်၏အစွမ်းခွန်အား လူတွေနဲ့ မဖြစ်နိုင် တတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ ယေရှုဖျားရဲ့ မျက်မှောက်မှာ ဝိညာဉ်ကိုယ်နဲ့ ဖြစ်တည်လို့နေ ဖြစ်နိုင်တော့ရာ မရှိပြီ ဘဝမှာ မရှိမဖြစ် ယေရှု အသက်နဲ့ လမ်းခရီး ဓမ္မတရား ခံရသော ဖြစ်သည်လိုတွင် ဖြစ်နိုင်သောအရာ မရှိသည်။ ဝါရှိဖြစ်ယေရှု အသက်နဲ့ သခင် သမ္မာတရား ကယ်တင်သောအရာတွေ ဖန်ဆင်း၍ပိုင်သာသူ ကျွန်တော်ရဲ့ဘက်မှာ ရှိနေပါတော့ ဝါတင်ပါ ဒီပါ ရှင်မတော်ရဲ့ တိုက်ပြည့်စုံသော နေပေါင်းတော်ထဲမှာ ကျွန်တော်ရှိနေခြင်းသည် မျှော်လင့်ကြပါ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေပြီ။ ဝါရှိဖြစ်ယေရှု အသက်နဲ့ သခင် သမ္မာတရား ကယ်တင်သောအရာတွေ ဖန်ဆင်း၍ပိုင်သာသူ ကျွန်တော်ရဲ့ဘက်မှာ ရှိနေပါတော့ ဝါတင်ပါ ဒီပါ ရှင်မတော်ရဲ့ တိုက်ပြည့်စုံသော နေပေါင်းတော်ထဲမှာ ကျွန်တော်ရှိနေခြင်းသည် မျှော်လင့်ကြပါ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေပြီ။ မျှော်လင့်ကြပါ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေပြီ။ Bon lawˬ k'o, peuˬ ve htaꞈ taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ nehˬ mawˇ cawˬ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 7, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhˬ taˇ jaw chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haˆ haˆ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haˆ haˆ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yoˬ. Haˆ haˆ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ laˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ moˍ liꞈ hk'aw k'a laˇ tuˬ ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ. Shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve na shehˉ choˬ le leh htu, bon shehˉ moˍ Snow White, bon William yaˇ leh bon caꞈ bon shiˉ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 7, loˍ yoˬ, loˍ k'o g'a tuˬ yoˬ, ca yoˬ, ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˇ lo htawˇ k'o g'a tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 16 hk'aw lehˬ, k'oˆ tuˬ teˇ hpaˍ te leh tuˬ tuˬ bon ceh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ tuˬ bon laˬ ve yoˬ. Shiˍ tawˇ hkawˇ loˍ loˍ k'o g'a tuˬ loˍ caˇ, caˇ k'o mawˬ tuˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˇ lo htawˇ k'o hpawˇ te. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 7. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 22 ka naˉ 7, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve jawˇmawˇ shu htaꞈ g'a haꞈ. Liꞈ hpu awˬ hk'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ ve Yuˇdaꞈ tanˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw moˍ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw ve awˬ hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ awˬ hk'aw, nawˉ hpawˇ lo cawˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 520, 520. Awˬ lawn lonˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, bon lo k'oˍ dawˆ ve awˬ hkawˇ leh sheh hehˆ ve awˬ hkawˇ hk'e ceh ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ puiˉ ve Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehꞈ piˇ taˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ taˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh haꞈ k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hkawehˉ puiˉ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ caˇ puiˉ, nyi ma zuhˆ puiˉ leh, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ luˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, bon maˍ ve maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve lehˬ, maˇ biˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon maˍ ve kaꞈ maˇ biˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, biˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ, maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve, dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, solo loꞈ k'ai laˇ tuˬ ve awˬ viˉ ma Mesi mo. Ngaˬ paw la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, ngaˬ uiˍ la htaˇ hk'aˬ kaꞈ, ngaˬ e ngaˬ htaꞈ pfuhˇ iˉ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, mvuhˇ shawˉ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon kaˇ coˇ caˇ ve, ngaˬ e haꞈ ve chi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yuˬ tehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ paw la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, ngaˬ uiˍ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ e ngaˬ htaꞈ pfuhˇ iˉ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve, mvuhˇ shawˉ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon kaˇ coˇ caˇ ve, ngaˬ e haꞈ ve chi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yuˬ tehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ e-oˬ, nawˬ ve bon hk'aw shehˍ maˇ g'a htawˇ, liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ bon lawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha. Ngaˬ paw la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, ngaˬ uiˍ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ e ngaˬ htaꞈ pfuhˇ iˉ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve, mvuhˇ shawˉ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon kaˇ coˇ caˇ ve, ngaˬ e haꞈ ve chi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yuˬ tehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ e-oˬ, nawˬ ve bon hk'aw shehˍ maˇ g'a htawˇ, liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui bon bon lawˬ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha, bon haꞈ cawˬ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ e-oˬ, nawˬ ve bon hk'aw shehˍ maˇ g'a htawˇ, liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui bon bon lawˬ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha, co zuhˬ haꞈ zuhˬ cawˬ piˇ sheˍ. Chi a piˇ shaˍ. Htaꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ htaꞈ jaˇ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ loꞈ la g'a tuˬ awˬ pa awˬ hk'aw yaˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon htaˇ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh taˇ taˇ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ-oˆ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ liꞈ hk'aw k'ai k'ai laiˉ tuˬ ve awˬ viˉ maˇ jeˬ ve laˇ shaˍ. တွေနဲ့ အပူပင်ကင်းမဲ့ ကလေးဘဝရဲ့အရွယ်ငယ် ရှင်သန်ခြင်းနဲ့ ကြီးပြင်းခဲ့တဲ့ မင်းရဲ့ရင်ထဲ အိုနွေးထွေးစွာနဲ့ ပညာသင်ကြားပေးကာရဲ့ ဆုံးဆုံးမကာရဲ့ တစ်ချိန်မှာ ဘဝရဲ့လမ်းမထက် ပေါ်ဝဲ ခြေရှည်လမ်းပြခြင်းအတွက် လမ်းတစ်ခုပေးကွယ် အမေရဲ့ချစ်ခြင်း သားသမီးပေါ်ဝဲ အန္တရာယ်တားဆီး ခဲယဉ်းမှုတွေရဲ့ မင်းကမညည်းတွားဘဲ ဖြေရှင်းပေးခဲ့တယ်။ စားရေးဝတ်ရေးသန့်ရှင်းရေးအတွက်လည်း မပင်ပန်းဘူးတဲ့ သားသမီးတွေအတွက် ကျေးဇူးပဲမေမေ ဖော်မကုန်နိုင်စွမ်းတဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာတွေ လွန်ကြီးမြတ်လို့ပဲ ဒီဘဝနဲ့တော့ အမေရဲ့ကျေးဇူးတွေ ပြန်ဆပ်ဖို့တွေ မဖြစ်တော့ပြီလေ။ ကျေးဇူးပဲမေမေ အိုတိုးတက်ခြင်းနဲ့ လူသားများအားလုံး ဆုံးဆုံးမခြင်းတွေ အမှန်နဲ့မှောင်တွင် လမ်းပြလို့သွား မိန်းများအားလုံး ချမ်းမြေ့ပါစေ။ ပညာသင်ကြားပေးကာရဲ့ ဆုံးဆုံးမကာရဲ့ တစ်ချိန်မှာ ဘဝရဲ့လမ်းမထက် ပေါ်ဝဲ ခြေရှည်လမ်းပြခြင်းအတွက် လမ်းတစ်ခုပေးကွယ် အမေရဲ့ချစ်ခြင်း သားသမီးပေါ်ဝဲ အန္တရာယ်တားဆီး ခဲယဉ်းမှုတွေရဲ့ အမေကမညည်းတွားဘဲ ဖြေရှင်းပေးခဲ့တယ်။ စားရေးဝတ်ရေးသန့်ရှင်းရေးအတွက်လည်း မပင်ပန်းဘူးတဲ့ သားသမီးတွေအတွက် ကျေးဇူးပဲမေမေ ဖော်မကုန်နိုင်စွမ်းတဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာတွေ လွန်ကြီးမြတ်လို့ပဲ ဒီဘဝနဲ့တော့ မင်းရဲ့ကျေးဇူးတွေ ပြန်ဆပ်ဖို့တွေ မဖြစ်တော့ပြီလေ။ ကျေးဇူးပဲမေမေ အိုတိုးတက်ခြင်းနဲ့ လူသားများအားလုံး ဆုံးဆုံးမခြင်းတွေ အမှန်နဲ့မှောင်တွင် လမ်းပြလို့သွား အမေများအားလုံး ချမ်းမြေ့ပါစေ။ ကျေးဇူးပဲမေမေ ဖော်မကုန်နိုင်စွမ်းတဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာတွေ လွန်ကြီးမြတ်လို့ပဲ ဒီဘဝနဲ့တော့ မင်းရဲ့ကျေးဇူးတွေ ပြန်ဆပ်ဖို့တွေ မဖြစ်တော့ပြီလေ။ ကျေးဇူးပဲမေမေ အိုတိုးတက်ခြင်းနဲ့ လူ Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a hkaw aꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo le, a ma htaw ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te-oˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, ka tiꞈ piˇ taˍ ve tawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ chi awˬ hk'e leh awˬ le awˬ e ve bon k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e leh awˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ e awˬ nyi le miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh shawˍ leh, ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi taˍ hpehꞈ tawˆ la ve chi kaꞈ le, ngaˬ hui yaꞈ nyi htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, America mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Anna Jarvis k'oˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh cawˬ tawˆ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yawˇ awˬ to yawˇ coˇ caˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, 1913 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, America mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo le, yawˇ chi awˬ e awˬ nyi yoˬ tehꞈ k'oˆ leh taˍ shawˍ leh te laˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ taˍ maˍ daˆ lonˉ hpehꞈ ve Woodrow Wilson kaꞈ le hk'a dehꞈ taˍ uiˍ piˇ taˍ ve yaꞈ nyi leh le, teˇ hk'awꞈ le le meˬ a pa k'awˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e awˬ nyi g'a te ve yoˬ k'oˆ leh taˍ maˍ daˆ lonˉ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ le a hkaw aꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, meˬ ha pa nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ e awˬ nyi k'oˆ leh te laˬ taˍ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh le, teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ yaꞈ nyi lehˬ awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve law k'oˆ leh, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve law k'oˆ leh le g'awˬ te laˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'a gaˬ le te laˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le meˬ a pa nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ leh awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ te laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi te ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te-oˆ k'oˆ ve le. Co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ gaˇ k'o, yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te-oˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh lo le cawˬ la gaˇ ve k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te-oˆ k'oˆ leh le, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi ve lehˬ le, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ piˇ tuˬ le. Hk'e te leh, awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ leh hk'a dehꞈ shiˍ g'a tuˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ bon te hk'awꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ awˬ e teˇ hpaˍ le ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo le shehˆ maˬ awˉ lawˉ peuˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ chi aˬ ma le k'oˆ k'o, awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ bon le. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ bon. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ e cawˬ le. Awˬ e maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le k'oˆ k'o, awˬ e maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ la maˇ g'a law le. Awˬ e cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ e hk'a leh awˬ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ k'ai peuˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'a leh awˬ e teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ e cawˬ le k'oˆ k'o, mawˇ hawˇ caˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o hk'a leh awˬ le, aˬ maiˆ g'awˆ hawˇ leh g'awˆ hawˇ caˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o chi ve chaw ngaˬ hui geh kaꞈ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ k'o cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ maiˆ g'awˆ hawˇ caˇ leh te caˇ chehˇ ve tiˉ k'o maˇ cawˬ taˍ heˆ le. Teˇ nyi teˇ nyi g'a ga caˇ puiˉ jaˇ ve pa taw leh, hk'e k'o awˬ e teˇ hpaˍ chi maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ k'o yaꞈ sheh htaˇ k'o hk'e le mawˇ hawˇ caˇ ve le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e le aˬ maiˆ g'awˆ hawˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e le company lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e le awˬ le saˍ laꞈ ma te ve, chi hk'e le ve awˬ e teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ e teˇ hpaˍ chi maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, kanˉ teˇ hpaˍ te ve maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, shuˍ daꞈ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve, Haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ haꞈ laˇ k'oˆ k'o haꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh shuˍ daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh le, maˍ haˍ jaˇ laˇ? Tawˇ hkawˇ maˇ na puiˉ laˇ? Awˬ e chi awˬ maˇ haꞈ laˇ? Haꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve haꞈ ve chi awˬ hk'aw leh le, a ciˉ kaꞈ maˇ yaw k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ g'a mawˬ le. Meh maˍ laˉ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ chi awˬ, nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh le, yaˇ paw la ve awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ, yaˇ chi awˬ hk'aw leh awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ paw la ve, paw la leh teˇ nyi nyiˇ nyi maw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, meh maˍ laˉ awˬ nu teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw ve. Hk'e k'o, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ yaˇ paw naˉ, yaˇ paw la ve yaꞈ hk'aˇ teˇ haˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ ve yaˇ ehˉ aꞈ yawˇ chi awˬ hk'aw leh le, zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ maˇ nawˇ e leh g'a nawˇ pehˍ ve ceˇ, yaˇ ehˉ chi awˬ suh ve naˉ. Oˇ hk'e te leh, yawˇ chi awˬ yaˇ ehˉ suh ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi awˬ taˇ hkuiˇ htaˇ gaˬ leh le, yawˇ ve yaˇ chi awˬ hk'aw leh oˇ teꞈ aꞈ ve yaˇ teˇ g'aˇ, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ, meh maˍ laˉ ve yaˇ teˇ g'aˇ geh ca pa daꞈ piˇ ve. Oˇ ve chi, chi teˇ g'aˇ chi awˬ e chi teˇ g'aˇ chi awˬ tu la ve nawˇ la leh yawˇ yaˇ aꞈ le cuˉ taw piˇ a te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ chi awˬ hk'aw leh suh ve law k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e pa taw leh yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh suhˉ te daꞈ ve naˉ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ suhˉ te daꞈ leh awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ geh lo gaˬ e ve. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ geh lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ awˬ e chi k'oˆ ve, yawˇ yaˇ paw ve naˉ, yaˇ paw leh yawˇ ve yaˇ ehˉ chi awˬ hk'aw leh teˇ nyiˇ nyi gaˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ le yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi yaˇ k'awꞈ paw ve. Hk'e pa taw leh, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi yawˇ ve yaˇ ehˉ yawˇ nawˉ pehˍ sheˍ leh ngaˬ ve yaˇ leh pa daꞈ a laˇ ve k'oˆ leh le, chi hk'e te k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heˆ, chi suh ve teˇ g'aˇ chi yawˇ yaˇ le, teꞈ aꞈ ve teˇ g'aˇ chi ngaˬ yaˇ k'oˆ leh g'awˬ daꞈ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ chi aˬ htoꞈ ma te le, aˉ htaw teˇ maˬ yuˬ leh, yaˇ chi ve aꞈ nyiˇ hko baˆ laˇ jiˆ hko pyaꞈ. Nyiˇ hko baˆ laˇ jiˆ hko leh, chi nawˬ yaˇ ngaˬ yaˇ k'oˆ leh ve daꞈ chehˇ ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ hko baˆ laˇ pehˍ piˇ-aꞈ k'oˆ leh le, pehˍ piˇ tcuh ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e tehˬ tehˬ ve teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, nyiˇ hko baˆ laˇ taˇ jiˆ hko piˇ, yawˇ yaˇ taˇ tiˇ pehˍ piˇ le. Yawˇ yaˇ chi awˬ hk'aw leh, oˇ teˇ g'aˇ pehˍ piˇ-aꞈ loˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, maˇ heˆ, haˉ jiˆ hkoˆ le. Yaˇ ehˉ chi ve haˉ jiˆ hkoˆ, yawˇ k'aꞈ maˇ g'a heuˆ, ngaˬ k'aꞈ maˇ g'a heuˆ naˉ, haˉ jiˆ hkoˆ k'oˆ ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le, yawˇ shiˍ la, yawˇ shiˍ la ve naˉ, awˬ te awˬ na ve awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'aw leh le, yaˇ miˇ awˬ e awˬ tehˬ na ve awˬ e kaꞈ yaˇ miˇ awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ ehˉ taˇ tiˇ pehˍ, yaˇ ehˉ chi ve aꞈ yawˇ htaꞈ haˉ pehꞈ piˇ k'oˆ leh le, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ e laꞈ sheh awˬ hk'aw lo aꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e k'o awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chi awˬ le, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 le, ka naˉ ehˉ 16 te leh awˬ hawˉ paˇ lo ngaˬ hui g'aw nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ hui ve kanˉ te caˇ ve chi awˬ hk'aw leh le, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ hawˉ caˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hui g'a te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ awˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ ve yaˇ htaꞈ a shaꞈ maˇ sho tcuh gaˇ, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ le, hpeuꞈ maˍ la taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui yaꞈ shi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve maˇ k'oˆ, haiˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ e chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ e teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh a shu teˇ hpaˍ htaꞈ ciˉ haꞈ jaˇ law le k'oˆ k'o le, maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh lo k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o a ciˉ k'awꞈ haꞈ jaˇ law le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi k'o daꞈ la naˍ le, maˍ piˇ sheˆ piˇ-a k'o daꞈ la naˍ, bon lawˬ piˇ-a k'o daꞈ la naˍ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ k'o daꞈ la naˍ k'oˆ leh le. Hk'e k'o yawˇ hui aˬ htoꞈ ma loˍ ni naˍ k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh le, yaˇ paˍ haiˬ ve yaˇ paˍ awˬ hk'oˆ lo le daꞈ la tuˬ awˬ pon dawˇ law leh, haꞈ pehnˇ ve hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, g'aˇ hteꞈ g'awˬ tuˬ piˇ chehˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ keu chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi htaꞈ pa taw leh le, awˬ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ e ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ te laˇ le. Awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ le. Mvuhˇ shawˉ k'o teˇ naꞈ tuˬ leh le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ te caˍ laˇ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ maꞈ teˇ maˬ lonˉ le, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ tuˬ leh te caˍ laˇ ve. Hk'e te k'o yawˇ le, yaˇ hu ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ 9 ha pa hk'a geh hu ve, 10 ha pa gaˬ k'o yaˇ k'awꞈ paw ve. Hk'e k'o le, awˬ e teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve awˬ bon piˇ suhˆ laˇ ve le, ngaˬ hui htaꞈ piˇ suhˆ laˇ chehˇ ve, yawˇ ve aˬ laˇ aˬ paˆ le, aˬ laˇ aˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh le, yaˇ miˇ haˉ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o le daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ to teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ, mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ k'awꞈ paw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chi mehˉ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la le k'oˆ le, chu ve le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ uiˍ la jaˇ-oˬ mehˍ, chu la jaˇ-oˬ mehˍ le. Chi hk'e le ve chu ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ taˍ paw la k'o kaꞈ paw leh hpehˇ baˬ ve maˇ heˆ, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, awˬ yanˇ piˇ laˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, hk'a dehꞈ te caˍ laˇ ve peuˬ leh, liꞈ k'awꞈ henˇ puiˉ a laˇ k'o, hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, teˇ ha pa chi teˇ hkui lehˬ liꞈ henˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve le. Teˇ ha pa teˇ ha pa kaꞈ chi ma chi ma ve ceˇ mehˍ k'oˆ kaꞈ le, piˇ laˇ ve, henˇ tcuh laˇ ve, hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ hui maˇ g'a caˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Hk'e k'o le, yawˇ hui ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ le, piˇ shehˆ laˇ ve, yawˇ hui caˇ maˇ yehˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ chi yawˇ hui chehˇ haˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ chiˇ awˬ maˇ g'a caˇ la k'oˆ k'o le, te caˍ te taw k'ai ve, yawˇ hui chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve htaꞈ te sheˍ leh le, caˇ maˇ yehˬ htaꞈ taꞈ kaꞈ taˍ leh awˬ e teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ shehˆ laˇ chehˇ ve le. Hk'a biˇ cawˬ ve law k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ te laˇ ve awˬ bon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ shehˆ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. စကားပုံ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo အောင်မြင်တဲ့သူတွေရဲ့နောက်မှာ အမျိုးသမီးတစ်ဦး ရှိနေစမြဲပါ k'oˆ ve le. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ le chi hk'e yoˬ law. Ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ le, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi a nyi. Saˍmo-eˍlaˆ k'o hk'a leh awˬ i jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ e lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ leh le yawˇ bon lawˬ yuˬ g'a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ chiˇ aꞈ piˇ ve, chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ aꞈ piˇ ve, cuˉ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh hk'a dehꞈ aꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la heh la leh le, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve le paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ la taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ g'a ve, tawˇ yaw piˇ g'a caꞈ caꞈ htaˇ hk'a gaˬ le G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a taˍ ve, chi lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpaˇ lo awˬ e le, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ le yawˇ piˇ shehˆ taˍ ve, yaˇ awˬ pon te piˇ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Tiˆmoˉseˍ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ a. Tiˆmoˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ lehˬ a shaꞈ e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ le, ceuˇ caoˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le shiˍ a. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu k'awꞈ cawˬ le k'oˆ k'o, awˬ e Uˇneˆ leh le, awˬ pi Lawˇeˆ, yawˇ hui nyiˇ g'aˇ k'awꞈ chehˇ a law. Yawˇ hui nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ le Tiˆmoˉseˍ a shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve a pa taw leh, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shaꞈ a ciˉ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ le, ceuˇ caoˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a ve law. Hk'e k'o ngaˬ hui Methodist အသင်းတော် le oˇ ve, အသင်းတော် chi ve htaꞈ တည်ထောင် g'a taˍ ve John Wesley k'oˆ ve le, John Wesley k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o a shu cawˬ le k'oˆ k'o, cheuˬ jaˇ ve awˬ e Susanna k'oˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ awˬ pon hk'a biˇ piˇ shehˆ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh awˬ le ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma le, yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ i chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ piˇ shehˆ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve a pa taw leh, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le, cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi le. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ e teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ piˇ shehˆ a laˇ-oˬ le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve a laˇ a paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ piˇ shehˆ la taˍ ve awˬ e ve ngaˬ hui awˬ pon te la taˍ ve awˬ bon piˇ shehˆ ကျေးဇူး k'oˆ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a daꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ e teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law ve ce, dawˇ law ve awˬ bon k'oˆ ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law ve yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon k'o, awˬ e teˇ hpaˍ chi dawˇ law jaˇ ce. Ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shu g'uˇ suhˍ lo tawˆ leh huˉ a leh le liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve, pawehˇ te maˍ laˇ ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ le, shi tawˇ hkawˇ g'aw maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ chi, awˇ ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ meh chi hk'e le k'aꞈ te puiˉ laˇ-oˬ law k'oˆ ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ chi ha lehˬ jaˇ, shu g'uˇ suhˍ gaˬ k'o le, co k'awꞈ jawˬ hk'oˆ huˉ a leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ yaˇ meh chi hk'e k'aꞈ te puiˉ laˇ-oˬ law, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh te puiˉ la tuˬ awˬ pon k'aꞈ k'awꞈ dawˇ law ve k'oˆ ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ ve dawˇ law ve, dawˇ law ve awˬ bon chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le, awˬ e teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ awˬ pon le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo la leh, Jawˇmawˇ le nawˬ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ le nawˬ ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ kuiˬ a ciˉ piˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh, ca lawˬ taˉ ve awˬ e teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ e chi teˇ g'aˇ chi a htoꞈ ma pa taw leh hk'e te ca lawˬ e ve le. K'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ le daꞈ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ gaˬ tcuh gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui le chaw yaˇ ve mehˆ g'uˇ shiˍ awˬ hk'aw lo nyi leh, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ lawˬ cawˇ le, chehˇ kuiˬ chi ve ca lawˬ ve lehˬ maˇ te cawˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ chi awˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chi awˬ hk'a leh a htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ e teˇ g'aˇ ve saˍ daꞈ, awˬ e chi awˬ hk'a leh awˬ le yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ le daꞈ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tcuh gaˇ ve saˍ daꞈ, daꞈ ve chehˇ kuiˬ le shu aꞈ cheuˬ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ gaˇ ve lehˬ, awˬ e teˇ hpaˍ ve saˍ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law ve, dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ leh g'oˇ peˬ hk'aw cawˬ a htaˇ kaꞈ te shawˆ ve chaw teˇ hpaˍ tcuhˉ tcuhˉ maˇ cawˬ mehˍ le. Yaˇ cawˬ a ve yoˬ mehˍ, yaˇ cawˬ mehˍ k'oˆ pehˇ k'o ha lehˬ jaˇ leh cawˬ lo k'o kaꞈ haꞈ shaˉ k'ai ve le, paw la k'o kaꞈ haꞈ shaˉ k'ai ve. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te k'ai ve, cuˇ yiˍ g'a peuˬ a k'o a mvuhˇ teˇ hkui k'o le yehˬ k'a g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ k'ai ve, yehˬ k'a k'awꞈ g'a peuˬ a k'o kaꞈ teˇ pawˆ awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le k'awꞈ shiˍ k'ai ve. Chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh a htoꞈ ma ve le, awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh le ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ gaˬ la tcuh gaˇ mehˍ le. Hk'aˬ ve awˬ e teˇ g'aˇ ngaˬ yaˇ miˇ chi luˬ suh piˇ k'oˆ leh k'oˆ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ lonˉ So le, yawˇ oˇ nyaˇ seˍ hkoˍ anˇ bvuhꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ e teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ chi awˬ hk'a leh yaˇ teˇ g'aꞈ kuˬ k'o le, aˬ htoꞈ ma kuˬ le k'oˆ k'o, miˉ kaꞈ dawˬ k'oˆ leh le, yawˇ chi awˬ deˇ ve hkawˇ naˉ, ca deˇ ve awˬ e a ca deˇ a k'o k'o, yawˇ chi awˬ hk'a leh miˉ kaꞈ dawˬ k'oˆ leh le kuˬ deˇ ve ceˇ k'o, chi yawˇ ve deˇ ve hkawˇ naˉ. Hk'e te k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o le, g'oˬ jiˉ kaꞈ dawˬ k'oˆ leh le, yawˇ chi awˬ chi hk'e te kuˬ leh deˇ ve ceˇ k'o, hk'e te leh yaˇ chi awˬ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ chi awˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ miˉ kaꞈ dawˬ k'oˆ a, g'oˬ jiˉ kaꞈ dawˬ k'oˆ leh hk'e te deˇ laˬ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ ve aˬ miˍ k'o chi awˬ hk'a leh maˇ hpehꞈ g'a taˍ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi le uiˍ la laˇ leh, duˆ g'oˬ jiˉ ve awˬ miˇ ma kaꞈ ca k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ k'o, chi ve chi awˬ hk'a leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, awˬ e teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le daꞈ jaˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ yehˬ k'a ca k'o kaꞈ, awˬ hpawˇ ca k'o kaꞈ, daꞈ ve awˬ hpawˇ g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma ca k'o kaꞈ, daꞈ ve cheuˬ ve awˬ miˇ ma g'a tcuh gaˇ ve, chi ve chi awˬ e teˇ hpaˍ dawˇ law ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ e ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh awˬ bon chi ve shehˆ maˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ e ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ le teˇ nyi k'o ngaˬ hui uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ le, haꞈ shaˉ piˇ, caˍ piˇ tawˍ piˇ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ ehˉ 26 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ ca ve hpu teˇ hpaˍ, hpu teˇ hpaˍ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh le, awˬ pa awˬ e htaꞈ te yaꞈ taw piˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˬ e htaꞈ kaꞈ le k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ chi ehˉ htaˇ awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, caˍ piˇ taw piˇ, feuˉ piˇ daweh piˇ, chi ve lehˬ awˬ pa e awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui te hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan le, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 23 ka dehꞈ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ yawˆ yan tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi htaˇ awˬ pa awˬ e te caˉ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ leh, a shaꞈ mawˇ la k'o le, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve, awˬ hpfuhˇ awˬ piˇ htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve, chi hk'e le teˇ hpaˍ le, ca deˇ piˇ ve, ca g'aꞈ k'oˍ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Awˬ pa awˬ e ve awˬ bon htaꞈ le, awˬ e ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ gaˇ k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Yaꞈ sheh htaˇ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo le g'aw k'ai taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ k'oˆ a ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ ve, chaw kaˬ teˇ hk'aˇ lo aˬ htoꞈ ma pa taw leh hk'e k'oˆ a le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh maˍ piˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chaw i jaˇ. Maˇ oˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ daꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui te cawˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Awˬ pa awˬ e maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ daꞈ ve maˍ laˇ k'o taˇ na yuˬ. Daꞈ ve cawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a taˇ kaꞈ maˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a taˇ kaꞈ maˍ laˇ chehˇ k'o, na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ le. Awˬ e teˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ chi cuˇ yehˬ k'ai ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi cuˇ yehˬ k'ai ve, teˇ nyi k'ai k'o, shu ve hkehˉ tanˬ hk'awˇ e laˇ ve, teˇ nyi k'ai k'o hkehˉ hpyehˆ hk'awˇ e laˇ ve, te te leh teˇ nyi k'ai k'o liꞈ k'oˉ hk'awˇ e laˇ ve, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te leh hk'awˇ la leh yaˇ paˍ chi hk'awˇ hk'awˇ leh a shaꞈ uiˍ la ve, awˬ e chi maˍ piˇ awˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ maˍ piˇ. Maˇ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ chi htaꞈ shu hpeh yuˬ sheˍ ve k'oˆ ve le. Shu hpeh yuˬ ve oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi awˬ hk'e leh awˬ e aꞈ le yawˇ awˬ paˇ lo haˉ laꞈ sheˍ k'oˆ le. A ciˉ laꞈ sheˍ k'oˆ k'awꞈ k'ai kaꞈ a ciˉ laꞈ sheˍ k'o, nawˬ ve naꞈ paw, yawˇ ve naꞈ paw awˬ e ve naꞈ paw chi chaw yawˇ ve mawꞈ k'aw meuˇ lo a ciˉ laˬ laˇ k'oˆ ve le. Yawˇ k'oˆ laˇ tuˬ cawˬ k'oˆ ve. Hk'a te awˬ e chi awˬ paˇ lo jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ chi awˬ e ve naꞈ paw htaꞈ yawˇ geuꞈ baˬ piˇ ve k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh hk'e te ve le k'oˆ k'o, ngaˬ e nawˬ chi eˉ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ le, ngaˬ chi shu mawˇ hk'awˇ puiˉ ve nawˬ shiˍ a ve, awˬ liˇ maˇ daꞈ ve te ve kaꞈ nawˬ shiˍ a ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ maˍ laˇ. Yaꞈ nyi k'o ngaˬ chi hk'e te g'a luˬ g'a sheˆ ve k'oˆ leh awˬ e ve naꞈ paw htaꞈ geuꞈ baˬ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e teˇ hpaˍ chi kaꞈ le maˍ piˇ sheˆ piˇ, maˍ puiˉ sheˆ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve law. Daꞈ ve laˇ maˇ daꞈ ve laˇ, cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve hkawˇ maˍ laˇ k'o hk'a dehꞈ na yuˬ loˬ. Maˇ daꞈ ve hkawˇ maˍ laˇ k'o baˬ taˉ taˇ na yuˬ k'oˆ leh le, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ taˇ k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ shaˆ laˇ ve te laˇ taˉ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve le. Dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ k'o, g'a tuˬ yoˬ law k'o lehˬ, yawˇ ve awˬ e ve awˬ bon htaꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ, caˍ piˇ taw piˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a taˇ kaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. G'uiˬ caꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi le miˬguiˬ teˇ maˬ lonˉ awˬ hk'aw lo awˬ e awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, laꞈ shawnˍ piˇ ve, suhˉ ve choˆ piˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te laˬ taˉ peuˬ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ coˇ caˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a geh ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'awˬ sheh yuˬ pon laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve hk'a dehꞈ te hpehꞈ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a na yuˬ hpehꞈ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ e teˇ hpaˍ te la taˍ ve awˬ bon lehˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a ve, ca piˇ tawˆ piˇ g'a ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan piˇ g'a ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ, awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ aˉ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh taˍ ve, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw chi tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi k'oˆ leh ngaˬ hui shawˍ leh te laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, g'a hpaw toˇ chehˇ ve, g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ haꞈ na gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha, yawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ htawˇ kaꞈ shuˍ shaꞈ laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˬ lehˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi hk'a shuˍ yaꞈ puiˉ aˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a gaˬ la taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chi hkui mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ a shu yawˇ henˇ cawˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ ve teˇ hpaˍ, Hehˆ paˍ liꞈ henˇ ve teˇ hpaˍ, Htaiˇ liꞈ henˇ ve teˇ hpaˍ, henˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ 12 tanˇ g'a henˇ tuˬ awˬ pon henˇ jaw chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh yawˇ hui g'a coˇ caˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpeꞈ g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh ga piˇ. Henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ pon piˇ sheˍ. Haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ-oˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ jiˇ loꞈ la gaˬ ve nawˬ a ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ k'awꞈ caˉ leh yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ, sheh yuˬ piˇ sheˍ. Yawˇ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh dawˇ pawnˍ piˇ sheˍ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la gaˇ ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ga piˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a te chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ piˇ-oˆ. Yawˇ ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ baˬ taˉ g'a leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'a taˇ g'a dawˇ nawˇ chiˇ mvuh puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ teˇ shiˉ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a jiˇ loꞈ la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo bawˬ ve kaˆ ve nyi ma maˇ cawˬ leh nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'a taˇ kaꞈ chiˇ mvuh gaˇ puiˉ ve yaˇ ehˉ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ pa awˬ pi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. G'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ G'uiˬsha-oˬ, maˇ shu daꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ nawˬ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'a taˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh puiˉ ve chi chaw yaˇ yehˬ g'oꞈ teˇ g'aˇ le le teˇ maˬ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ceˇ caˬ htaꞈ awˬ g'awˇ te ve awˬ hk'aw lo g'a sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ tanˬ leh saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve geh teˇ geh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˇ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ceˇ caˬ k'awꞈ maˍ tiꞈ wenˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ yehˬ le le geh lo kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ cawˬ piˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Nawˬ ve yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ ji laꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ teˇ hpaˍ g'a k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a na yuˬ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, g'a yaw k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'a g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ hk'e la leh, yaꞈ nyi teˇ shiˉ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh chi loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve k'ai kuiˬ laꞈ k'ai henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ kanˉ ngaˬ teˇ geh teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ la tuˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ ha leh k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ g'a ga sheh k'ai laˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, liꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ laˇ tuˬ ve yawˇ hkeˍ behˆ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ ngaˬ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Ponˬ taˉ ve teˇ ha pa htaˇ le hkeh heˆ taˉ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. K'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o le teˇ naꞈ la ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ taˆ laˇ sheˍ. Chi tawˇ hkawˇ g'aw laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ Hpiˇliˇmonˍ, Yawˇnaˍseˍ, miˇ bawˬ uˉ ve, Naˍhtawˇshehˇ, Naˍviˆshehˇ, Noehˆ Nawˇ le Gracie, Yeˍhtuˇ, Aˍbaˍnoˍ, Lanˍhpuiˉ-noeˍ, Yaˍdaˍnaˍ lehˬ, chi teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o hk'a leh ngaˬ hui chi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'awˇ hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ Laˇ Laˇ Yeˍ, a poˍ k'ai ve htaꞈ Pawˇ Nehˉ, Soˍ loˍ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve Naˬ G'euˆ Bon Sawˉ, nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve Meˍ hpuˉ Ngoˍ leh Naˍ Miˇ Daꞈ, ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ leh le, bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Saˍ laꞈ Saiˉ taˇ Luˬ Noehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn awˬ hk'aw lo te leh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ teˇ yanˇ shiˉ bon lawˬ ve htaꞈ hpehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'a muiˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'a taˇ tuˬ k'a muiˬ leh naˍ baꞈ 99, 99. Teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh-a veuˬ.